Highlight. Prezidente ne'e lee hotu tiha, depois mai ita-boot terus pergunta. Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Santina Castro. Oras ne'e daudaun ami ekipa STL iha hela postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro, relasiona ho komemorasaun loron trajédia Balibó 5 ba dala 46. Konsellu Imprensa no Sentru Nasionál Chega sei realiza konferénsia imprensa kona-ba atu transforma Balibó husi knua naran laek ba Balibó Sidade Liberdade. Tuirmai ita akompaña hamutuk konferénsia imprensa. Maluk sira, nota imprensa konjunta ne'ebé ke autoridade munisípiu Bobonaro, autoridade postu administrativu Balibó, Konsellu de Imprensa ho Sentru Nasionál Chega hasai, bazeia ba sorumutu ne'ebé ke hala'o horisehik iha postu administrativu Balibó. Ne'ebé atu habadak tempu ha'u lee sai de'it. Nota imprensa konjunta. Balibó, loron 16 fulan Outubru, tinan 2021. Konsellu de Imprensa no Sentru Chega, Sentru Nasionál Chega, parseria ho autoridade lokál munisípiu Bobonaro, realiza daudaun atividade pertinente balun hodi komemora trajédia Balibó ne'ebé akontese iha loron 16 fulan Outubru, tinan 1975. Trajédia ne'e rezulta jornalista australianu na'in lima mate, bainhira hala'o misaun lulik jornalizmu nian, hodi transmite lia-loos kona-ba planu invazaun militár Indonézia nian mai iha territóriu nasionál Timor-Leste nian. Jornalista hirak ne'e mak Greg Shackleton, Gary Cunningham, Tony Stewart, husi Channel 7, repórter Malcolm Rennie ho Brian Peterson, husi Channel 9. Atividade komemorasaun ne'e nu'udar parte ida husi programa anuál Konsellu de Imprensa no Sentru Nasionál Chega nian, atu hanoin hikas trajédia umana ne'ebé envolve militár Indonézia iha tempu ne'ebá, hodi konsiensializa istória nakukun ne'e ba jerasaun foun timoroan sira, hanesan parte ida husi edukasaun sidadania kona-ba memória pasadu Timor-Leste nian ba libertasaun nasionál. Prinsipalmente, atividade konjuntu esensiál ida husi Konsellu Imprensa no Sentru Nasionál Chega ne'ebé realiza diálogu komunitária atu promove Balibó nu'udar sidade liberdade iha Timor-Leste, no promove loron 16 fulan Outubru nu'udar loron nasionál liberdade imprensa no liberdade espresaun nian, nu'udar rekoñesimentu ida ba jornalista australianu na'in lima no jornalista sira seluk ninia kontribuisaun ba Timor-Leste nia luta ba independénsia liuhusi misaun jornalizmu. Ho nune'e, Konsellu de Imprensa no Sentru Nasionál Chega, iha loron 14 fulan Outubru, tinan 2021, realiza ona diálogu komunitária hamutuk ho autoridade lokál munisípiu Bobonaro, espesialmente ho autoridade lokál postu administrativu Balibó. Diálogu ne'e partisipa husi reprezentante sira entidade hanesan veteranu, organizasaun estudantil rezisténsia, xefe suku sira no seluk tan. Iha diálogu refere diskute sekuénsia istóriku sira ne'ebé atu transforma Balibó ba sidade liberdade. Sekuénsia istóriku hirak ne'e refleta Balibó nia istória pasadu ba luta libertasaun nasionál. Hahú husi Forte Balibó, trajédia Balibó 5, Deklarasaun Balibó, invazaun 7 Dezembru no Ézodus, Setembru, tinan 1999. Diálogu mós diskute elementu sira importante balun atu lori Balibó ba futuru hanesan sidade liberdade iha Timor-Leste. Elementu importante sira ne'ebé sei garante Balibó ba sidade futuru liberdade mak: promove Balibó atu sai destinasaun turístiku istóriku, promove interkámbiu sosiokulturál no polítika, promove interkámbiu ekonomia no promove estabilidade seguransa iha fronteira. Nune'e, refleta ba sekuénsia istóriku Balibó nian ba luta libertasaun nasionál. Refleta ba dezenvolvimentu ne'ebé integradu ba Balibó iha futuru. No refleta mós ba reportajen Greg Shackleton nian, antes nia mate, dehan, "From a Name Village which will be remembered in Portuguese Timor. Konsellu de Imprensa, Sentru Nasionál Chega, no Autoridade Munisípiu, no Autoridade Lokál husi Balibó, ohin, loron 16 fulan Outubru, tinan 2021, iha Balibó. Ida, transforma Balibó husi knua naran laek ba Balibó sidade liberdade. Rua, rekomenda atu deklara, atu dekreta loron 16 fulan Outubru nu'udar loron nasionál liberdade imprensa. Atu alkansa objetivu rua iha leten, Konsellu de Imprensa, Sentru Nasionál Chega, hamutuk ho Autoridade Munisípiu, no Autoridade Lokál, no líder komunitáriu Balibó nian, sei hala'o asaun sira hanesan: kontinua halo asaun konkreta ba oin hodi halo peskiza narrativa kona-ba sekuénsia konseitu Balibó sidade liberdade. Halo advokasia no intensiva kampaña média. Diálogu ho líder nasionál sira, partidu polítiku, autoridade munisipál no autoridade lokál sira iha Balibó, líder komunitária no matenek-oan sira Balibó nian. Halo sensibilizasaun ba populasaun postu administrativu Balibó no munisípiu Bobonaro kona-ba konseitu Balibó sidade liberdade. Halo rekomendasaun ba governu atu determina liuhusi dekretu ka rezolusaun governu nian. Kontinua promove kultura diskusaun entre Autoridade Munisípiu Bobonaro kona-ba konseitu dezenvolvimentu Bobonaro ne'ebé estratéjiku no sustentável. Balibó, loron 16 fulan Outubru, tinan 2021. Autoridade Munisípiu Bobonaro, Autoridade Postu Administrasaun Balibó, líder komunitáriu sira, Konsellu de Imprensa, Sentru Nasionál Chega. Mak ne'e de'it mak nota imprensa ba ne'ebé ha'u lee sai, karik iha perguntas ruma ka komentáriu ruma, halo favór. Di'ak, ha'u husi Jornál Independente. Atu husu pergunta de'it katak konseitu saida loos mak ita sei esplora atu transforma Balibó husi knua naran laek ba iha Balibó sidade liberdade. Konseitu saida loos, konseitu atu nune'e bele fó, aban-bainrua bele fó benefísiu ba iha povu Balibó rasik i mós ba iha povu em geral. Husi sekuénsia ne'ebé ke sai iha nota imprensa ne'e, klaru iha ne'ebá, iha kronolojia istórika lubuk ida maka refleta. Maibé konseitu kona-ba sidade liberdade ninian bazeia ba hanoin ida katak Balibó maka sai hahú hanesan odamatan ba invazaun Indonézia ninian. I iha Balibó maka ita Timor tuba rai metin atu defende ita-nia dignidade i defende ita-nia liberdade. Entaun, ho ida-ne'e maka, i tanba ida-ne'e maka jornalista sira, sira na'in-lima mai atu halo kobertura kona-ba ida-ne'e, ikus mai mate iha ne'e. Atu defende liberdade públiku ninian, direitu públiku atu hetan informasaun ne'ebé ke loloos. Entaun, ho baze ida-ne'e maka hanoin liberdade, sidade liberdade ne'e mai katak Balibó uluk fatin atu halakon ita-nia liberdade, ohin ita promove Balibó sai hanesan sidade liberdade, sidade atu espresa ba mundu katak lia-loos ne'ebé ke iha tinan 46 liubá ema ka rejime balun buka atu taka, liuliu rejime militár Indonézia, Orde Baru, atu taka, ohin loron ita tenke uza Balibó atu haklaken ba mundu katak la iha rejime seluk ne'ebé ke forte liu atu taka lia-loos. Ha'u hanoin ida-ne'e maka konseitu importante ida. I mós hanesan liafuan xave maka, se konflitu ne'e hahú husi Balibó, dame tenke hahú iha Balibó mós. Se iha Balibó mak hamosu inimizade entre nasaun tolu, Timor-Leste, Indonézia ho Austrália, iha Balibó mós amizade, relasaun di'ak entre nasaun tolu ne'e tenke hahú. I ida-ne'e só bele akontese bainhira ita iha liberdade natoon atu bele espresa opiniaun polítika sira ne'ebé diferente. I Balibó bele sai hanesan símbolu ou icon ba ida-ne'e. I iha kotuk ne'e ita bele haree monumentu integrasaun. ne'e mós símbolu diferensa de opiniaun polítika ne'ebé ke mosu hodi hahú konflitu ne'e. Entaun, iha ne'e maka sai hanesan halo parte mós, kontribui mós ba hanoin sira ne'ebé ke halo lori Konsellu de Imprensa i mós Sentru Nasionál Chega atu promove Balibó hanesan sidade liberdade. Oke, ha'u iha pergunta ida. Ohin ita transforma ona Balibó sai hanesan sidade liberdade. Oinsá husi KI ho Chega nia kooperasaun entre líder komunitáriu, oinsá ita prezerva fatin turístiku sira ne'ebé liuliu iha postu administrativu Balibó? Ne'e fó maun Hugo ka? Hugo, boleh, ya. Obrigadu barak. Hanoin, se ita nota didi'ak husi sekuénsia istóriku sira-ne'e, eventu sira, entaun eventu sira-ne'e sempre mós akontese iha fatin ruma. Hanesan ohin Forte Balibó ne'e sítiu istóriku ida ne'ebé mak ita bele hatete katak ne'e husi períodu koloniál nian. Depois, horikalan foin hetan informasaun husi Amu Bispu Belo, katak iha 1913, Dom Boaventura ne'e, depois de halo revolta Manufahi mós mai dadu iha Balibó. Entaun, istória ne'e ita dada ba kotuk, liberdade ida ne'ebé mak Dom Boaventura luta ba ne'e mós, depois nia konsekuénsia lori nia mai dadu mós iha Balibó, iha kedan 1913. Fatin sira ne'ebé mak ita promove, klaru, ko'alia iha ámbitu Sentru Chega nian, fatin istóriku sira. Liuliu se ita haree fatin ida ne'ebá, fatin sira ne'ebé maka jornalista sira sunu ba ne'e, ne'ebé mak oras iha fatin ne'ebá, muzeu. Ami agora tama hela iha komunikasaun ida ho uma tolu iha ne'e, nia na'in xinés timoroan sira ne'ebé mak hela iha Austrália, atu entrega uma tolu ne'e ba atu dezenvolve ba sítiu istóriku ho utilidade ba públiku. Iha ona diskusaun entre Sentru Chega ho Konsellu de Imprensa, entre uma tolu ne'e ida sei uza nu'udar harii muzeu notísia nian, news museum. Ne'ebé mak ita sei halo kompilasaun informasaun hotu-hotu, notísia hotu-hotu ne'ebé mak espalla, publika kona-ba luta Timor nian ne'e, bele tau iha ne'e, nu'udar fatin ida para depois sempre bele mai halo estuda, mai haree, liuliu jornalista sira bele hatene prosesu luta ne'e, kontribuisaun média nian ne'e oinsá. Ida ami planu tinan oin atu harii muzeu munisipál ida kona-ba memória nian. Tinan ida-ne'e sei loke muzeu rua, ida iha Suai, no ida iha Viqueque, maibé tinan oin ita planu tan rua, iha ona serteza ida ita atu harii iha Balibó. Ba munisípiu Bobonaro nian ita sei tau iha Balibó ne'e. Ida tan, uma ida tan, hanoin hela atu koopera ho Ministériu Saúde ba sentru ba tratamentu ema ho kondisaun trauma sira. Aleinde ne'e, hanesan horisehik ita rona testemuña barak ko'alia kona-ba fatin istóriku sira ne'ebé maka akontese iha Balibó ne'e. Husi Balibó, ba to'o iha Batugade, tun tan fali ba Atabae, to'o ba Maliana, hanoin ita bele kria roteiru ida kona-ba sítiu istóriku ne'ebé mak iha munisípiu laran. Entaun, ida-ne'e bele dada turizmu, dezenvolvimentu turizmu iha Balibó partikularmente, maibé em geral, iha distritu Bobonaro, bele sai mós nu'udar destinasaun turístika. Ba oin, klaru, konseitu sira ohin ne'e tenke materializa. Tenke materializa, tenke koordena fatin ho autoridade lokál, ministériu ne'ebé mak relevante, para depois bele dezenvolve konseitu ne'e, bele ba liu oin de'it. Pergunta seluk tan? Kona-ba dezenvolvimentu, atu dezenvolve fatin sira-ne'e, mais ou menus bainhira mak ita hahú tinan agora ka, ou tinan oin mak ita sei? Ba oin. Sin, hanesan ohin ha'u dehan, sítiu balun eziste tiha ona. Hanesan Balibó, Forte Balibó ne'e eziste tiha ona. Iha ezibisaun ne'ebé mak tinan ne'e tuir jestór ba Forte ne'e, iha dezembru sei lansa ezibisaun permanente ida kona-ba luta rezisténsia armada nian. Sira mós oferese fatin ida ne'ebá atu Sentru Chega bele mós halo ezibisaun permanente kona-ba violasaun direitus umanus. Hanesan balun mak iha loron hira ne'e lansa, agora tau hela iha ne'ebá, ne'e aban-bainrua ita sei monta permanente iha ne'e. Aleinde ne'e, hanesan ohin ha'u dehan atu transforma uma tolu ne'ebé mak agora kondisaun aat, ne'e presiza planu. Maibé serteza ona husi Sentru Chega maka iha tinan oin muzeu memória munisípiu Bobonaro nian sei harii iha Balibó, i ita sei hein hela, se na'in sira-ne'e fó loos ona uma sira-ne'e mai iha Sentru Chega, hanesan ohin ha'u dehan. Ida sei koopera ho CI para depois transforma duni muzeu ba notísia nian. Rua, ida CNC rasik sei halo, ida seluk sei koordena ho Ministériu Saúde. Sá mak ho Ministériu Saúde mós hanesan tinan oin ne'e ita planu atu harii sentru reabilitasaun rua. Ha'u hanoin se ita bele hetan fatin ida ne'e, fatin ne'e bele reabilita, fatin ne'e bele mós, uma tolu ne'e salah satu sai nu'udar sentru ba reabilitasaun saúde mentál nian. Ita ohin deklara buat ne'ebé mak agora la'o hela, progresu la'o hela, maibé klaru tinan oin buat hotu-hotu la'o di'ak, no mínimu fatin rua, ha'u orsida kona-ba muzeu ne'e tenke ko'alia ho Konsellu de Imprensa, karik rekursu ba tinan oin tau ka lae, maibé sertu ke tinan oin uma rua, no mínimu, sei transforma nu'udar muzeu ba memória munisipál Bobonaro nian, ho mós sentru ba akonsellamentu nian. Ya, obrigadu. Imi bele hasai foto, ami hamriik hela tenke. Ne'e, públiku mós bele, públiku mós bele. Fatin ida-ne'e ita tenke prezerva, ne'e? Segundu deklarasaun ba liberdade. Ne'e deklarasaun ba Sidade Liberdade. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak konferénsia imprensa ne'ebé realiza husi Sentru Nasionál Chega no Konsellu Imprensa. Aleinde ne'e, ho objetivu hakarak deside fatin ne'e sai Sidade Liberdade tanba Balibó mak hanesan odamatan ba invazaun Indonézia nian, nune'e Konsellu Imprensa no Sentru Nasionál Chega deside transforma Balibó sai Sidade Liberdade. Di'ak maluk sira, husi postu administrativu Balibó, ha'u Santina Castro, Bento Anciano Magalhães, hato'o reportajen. Kadeira ne'e. Ne'e tanba Sidade Liberdade, tanba sai husi buat ne'e para ita livre. Livre, livre na Timor. Livre na Timor.